Spricha 18, Varsch 20 un 21 sajcht: Een Maun woat voll von daut, waut hee sajcht, un mott läwen met waut siene Leppen jerät han. De Tung haft de Jewault äwa Doot un Läwen, un wäa jieren rät, woat met äare Frucht läwen. Jesus leeft die un well die frie moaken. Hee haft die fa een dieren Pries jekoft. Spricha, dee sajcht, daut Wieed, dee han, räden entwäda Doot ooda Läwen. Un daut es, waut wie vondoag äwa ons Läwen kjennen räden. Wie kjennen Läwen äwa räden, wie kjennen uk Doot. Denkjst du äwa diene Wieed, denkj ekj äwa miene Wieed, wan ekj räden doo, waut dee werkjlich meenen deed? Gott, aus hee de Kreatua moaken deed, aus hee de Welt moaken deed, hee deed daut nich denkjen, hee plond daut, oba hee docht daut nich, hee wenscht sikj daut nich, bloos, oba hee säd daut. Un hee säd jieda eenzelnet Dinkj, waut doa daut soo väakjeem, daut säd hee, un dan wort daut doa. Hee must daut ut sien Mul sajen. Un daut es, waut wie vondoag dän Dach uk kjennen. Läwen ooda Doot äwa ons räden. Wan wie no de Kreatua lieren, un dee es en 1. Mose 1, doa steit soo sea wie daut, daut Gott räd daut. Un eensich daut wie räden kjennen, wie sent de eensje Kreatua, waut doa steit soo räden deit. Un daut es en Äbenbilt Gottes jemoakt sent. Wie sent en Gott sien Äbenbilt jemoakt. Un krakjt soo aus Gott siene Wieed Läwen brinjen deed, dee brochten de gaunze Welt en existence, daut dee doa es. Krakjt soo sent onse Wieed, dee brinjen entwäda Läwen ooda Doot. Un eent von de Dinja, daut deed Jesus bestemmen, waut Wieed werkjlich meenen deed, un daut finj wie en Markus 11, wua hee to dän Fiejenboom räden deed. Hee räd doa to dän, un de Boom, dee jehorcht am. Näakjsten Dach, aus de Jinja met Jesus toop doa daut soo verbie jinjen, dan sagen see daut, de Fiejenboom, dee wia vedrieecht, wiels Jesus haud to dän jesajcht: "Vedrie un brinj kjeene Frucht mea." Un see staunden sikj, daut de Boom Jesus jehorcht haud. Un daut es, wua hee dan wieda en Markus 11, Varsch 22 un 23, doa daut soo an dietlich moaken deed. Un hee säd: "Hat Gloowen aun Gott. Ekj saj junt de Woarheit. Wäa to disen Boajch sajen woat: Häw die opp un schmiet die en daut Mäa, un em Hoat nich doaraun twiewelt, oba jleeft, daut daut passieren woat, woat hee kjrieen, wuano hee froagen deit." Un hee well hia dit soo sajen: Diene Wieed un miene Wieed, dee han Krauft bennen. De Wieed, dee brinjen Gloowen met aun. Un waut sent dee? Un daut es eene Räajel, waut the law of faith haft. Wie lieeden väaje Wäakj, haud wie von daut Gloowen haft Räajlen, krakjt soo aus de gaunze Kreatua Räajlen haft. De Sonn, dee jeit en äa Sträakj, wan daut es dee oppjelajcht, daut es wua dee gonen saul. De Mon, de Stierns, de gaunze Kreatua, dee blift doa toop derch Gott sien Wuat. Wan Gott nich bie sien Wuat stonen bliewen wudd, dan wudd daut aula vefaulen. Un daut es krakjt soo, aus de gaunze Kreatua stonen blift un doa daut soo opp bliewen deit, un doa no gonen deit, waut Gott dee oppjelajcht haft, de Räajel, daut Jesaz, waut hee haft oppjelajcht, krakjt soo haft Gloowen uk een Jesaz. Un daut see wie en Markus 11, wua hee sajen deit: "Sajcht to disen Boajch, dee saul sikj em Mäa nenschmieten, un dee woat daut doonen, wan wie doa nich aun twiewlen, waut wie sajen." Soo daut es, waut hee ons hia dit soo well lieren. Un wan een Dokta to die wudd sajen: "Du hast noch eene Wäakj to läwen." Un du jinjst rut un du trofst een Frint un dee fruach die: "Hey, woo jeit die daut?" Waut wurscht du sajen? Wurscht du sajen, daut dit es, waut de Dokta to mie jesajcht haft? Ooda waut wurscht sajen? Ooda wurscht sajen: "Dit es, waut Gott von mie well"? Wan du sajchst, daut ekj mott stoawen, ekj hab eene Wäakj noch toom läwen, un du fangst aun, dien Bejrafnis to plonen, dan es daut, aus daut Gott sien Wellen es ooda nich, oba daut es, waut du jesajcht hast, un daut es, waut du bestemt hast äwa die selfst, un daut mott dan sennen. Un daut es, waut Jesus ons hia en Markus 11 well lieren. Soo, wan wie oppaussen, waut wie sajen, waut wie ut ons Mul rutbrinjen doonen, daut es fa mie uk een grootet Aunstrenjen, doa hab ekj noch väl bie to lieren. daut lieren, mau opptopaussen, waut mien Mul sajcht, waut dee miene Tung räden deit. Rät dee Läwen, ooda rät dee Doot, soo aus Spricha 18 sajen deit. Reema 10, Varsch 10, dee sajcht: Wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht, un wäa met däm Mul bekjant, woat seelich. Dit bestemt daut, daut Hoat un daut Mul, daut mott en een Gloowen sennen, dee motten daut selwje jleewen. Wie kjennen nich bloos met ons Mul irjentwaut sajen un daut oba nich werkjlich jleewen. Ooda wie han doa Gloowen opp, oba ons Mul bekjant daut nich. Daut mott toopstemmen. Un daut es wuarom Jesus doa daut soo sajen deit. Wäa to disen Boajch sajen wudd. Hee sajcht, daut wie motten daut to däm Boajch sajen: Häw die opp un schmiet die en daut Mäa. Väle von ons, un ekj doamet aun, wie sent sea drock, Gott aul onse Probleme doatolajen. Wie han nich een Trubbel, Gott to sajen: Hey, ekj hab met dit Trubbel, ekj hab met daut, mie jeit met dit Schrots, mie deit daut hia wee, un ekj hab met jan Mensch Trubbel. Doa hab wie goanich sea Trubbel met. Un daut es uk goot, wan wie Gott daut sajen. Oba Jesus sajcht hia, wan wie daut werkjlich wellen seenen, ne Endanis seenen, dan sell wie to daut Problem, to dän Boajch räden. Un nich bloos bie Gott sennen un soo wellen han, daut hee daut, wan hee haft ons de authority jejäft, hee haft ons daut doajelajcht, aus wie wadajebuaren wieren, aus wie Christus aunnämen deeden aus ons Rada un Heilaunt, dan jeef hee ons disen Gloowen un dan trock wie ons dit aun. Un hee haft ons daut jejäft, hee haft ons, wan wie en siene Image jemoakt sent, en sien Äbenbilt, doawäajen haft hee ons ne Stemm jejäft, haft hee ons een Wieed jejäft, daut wie kjennen Läwen ooda Doot äwa ons räden. Un wan wie daut aunnämen, wan wie Gott lowen un priesen un danken fa wäa hee es, waut hee jedonen haft, un daut hee deselwja es, jistren, vondoag un morjen, daut es am Dank wieet, un wan wie daut doonen. Oba wan wie en Gott sien Wuat lieren, wäa wie sent un waut hee fa ons hia haft, un waut hee well han, daut wie sellen doonen, soo aus Jesus doa daut soo sajen deed: Räd to däm Boajch, daut hee saul sikj em Mäa nenschmieten, un wan du doa nich aun twiewelst, dan woat daut uk passieren. Doa wia eene Fru, ooda eene Persoon, dee jinkj no een Prädja, un dit es een Biespel. See säd, see haud sea väl Weedoag en äa Kjarpa un see wull Heelunk han doavon. Un de Prädja, dee räd met äa un dee explained äa daut aules. Un hee, aus no eene haulwe Stund ooda soo, dan bäd hee äwa äa, daut äa Weedoag mucht veloten. Un de Weedoag, dee veleet. Un no een Stootje, dan säd see: Mie brent daut hia, es dit soo bie de Lint. Wuahäa? De Weedoag es wajch, oba nu brent mie daut hia. Un dan muak hee äa daut dietlich. Krakjt soo aus Gott sea jedetailed wia, un hee säd nich: Welt, sie doa. Un daut de Welt dan doa wia. Hee säd een Dach, dan dän näakjsten, hee wia sea jedetailed. Licht, sie doa. Wota un Ieed, deel uteneen. Hee deed daut aula eenzeln sajen un hee deed daut aula detail. Un daut es waut de Prädja äa hia dietlich moaken deed. Daut see saul daut sajen. See haud bloos to de Weedoag jerät, nich to daut Brennende. Nu must see noch to daut Brennende räden. Un hia wull hee han, daut see saul selfst ne Eewunk han. See saul ne Eewunk han, woo äwa äa Kjarpa, äwa Dinja, äwa de Problem, äwa dän Boajch to räden. Un hee säd äa: Hey, doo daut. Nu räd du äwa dit. Un see deed. See bäd doa daut soo. Un see säd: Dankscheen, Voda, daut du de heelenda Voda best. Dankscheen, daut du mie jeheelt hast. Diene Schläaj, waut du jekjräajen hast, dee han mie jeheelt, soo aus daut en Jesaja sajen deed. Ekj näm daut aun un ekj sto doaropp un ekj dank die en Jesus sien Nomen. Oba daut Brennen, daut jinkj nich wajch. Un see wundad un see fruach dän Prädja: Waut jeit doa aun? Ekj hab je Gott jedankt un ekj hab daut aula jedonen un daut Brennen, daut blift hia noch. Un dan brocht hee äa trigj no Markus 11, Varsch 23, wua Jesus sajcht: Räd to dän Boajch. Räd to daut Problem direkt un saj, wäa dien Gott es. Un dan deed see daut. See räd to daut Brennende, daut daut sull veloten en Jesus sien Nomen. Un see haud Erfolg doamet. Un daut es waut Jesus ons en dis Bibelvarsch vondoag well lieren. Hee well han, daut wie sellen to däm Boajch räden. Un daut es fa mie krakjt soone Lektion aus fa een von junt. Ekj go uk derch Dinja. Wie gonen derch eene Pandemic. Ekj weet daut, dit es eene schwoare Klauss fa mie derchtonämen, wan ekj weet daut mien Dad, dee es en de ICU, dee es en de Terapia wäajen Covid, un wie fechten daut, un wie motten lieren to dän Covid räden, wäa ons Gott es. Un välmol brinjt, lat Gott Dinja too, toom daut ons Gloowen saul jestoakjt woaren, daut wie sellen en Gott sien Wuat sieekjen, woo to oabeiden. Oba wie kjennen nich bie Sied Gott sien Wellen räden, wie kjennen bloos Gott sajen, en dien Wellen mucht dit sennen. Un Gott lowen un priesen fa wäa hee es un waut fa authority hee ons jejäft haft un wäa wie sent aus niejebuarna Gottes Kjint, wan wie ons Christus han aunjetrocken. Un daut es waut hee ons hia dit soo well en disen Aufschnett lieren. Un ekj saj Gott Dank fa dise Lektion. Daut es fa mie eene groote Lektion, krakjt aus fa junt. Lieren Läwen räden. Soo, wan du räden deist un dit sajchst, oh, dis Covid es uk soo schlajcht, nu mott wie uk bloos unja dit lieden, wie sent gaunz unjadrekjt, dit es waut aula brinjen deit. Jleefst daut woat halpen, daut wie daut äwastonen kjennen? Un wan du sajchst, dit, ekj sie uk soo krank, ekj hab dise Depression, ekj hab dise Problem, dan räd wie Doot äwa ons. Wie motten Läwen räden. Wie motten to dit Problem sajen, wäa ons Gott es. Un daut dee veloten saul, wan daut es nich von Gott. Daut sajcht, waut nich Läwen un voll opp es, dan weet wie daut, von wäm daut es. Wäa daut vedoawen es, wäa daut dootmoaken es, daut weet wie, wäa daut es. Soo dan weet wie, waut Gott sien Wellen es, un wie weeten, fa waut to schaufen. Un ekj sie sea dankboa fa aul dee, waut sikj dän Tiet nämen, fa ons doa to stonen un fa ons doa auntostonen, en Christus un jäajen dit to schaufen. Wan dit es een worldwide Dinkj, dit es nich bloos eena, waut derch dit jeit, eena ooda aundre Famielje jeit doaderch. Un wie sent doamet aun. Un wie, wan eena aun doa bennen es, dan woat eena aun, woo wichtich daut es, wan wie toop stonen un Dinja. Lot ons bäden. Leewa Voda, ekj dank die fa dise Klauss un ekj dank die fa Markus 11, wua Jesus ons daut sajen deed, woo kraftvoll onse Wieed sent. Daut wan wie to dän Boajch räden doonen, daut dee saul sikj em Mäa nenschmieten un wie doa nich aun twiewlen, dan woat daut soo woaren. Un daut, soo aus Reema sajen deed, daut ons Hoat un ons Mul, daut saul eent sennen, daut saul dänselwjen Gloowen haben, daut saul toop stemmen. Ekj dank die fa dise Klauss un ekj dank die fa daut du ons de Openboarunk hast jejäft en dien Wuat. En Jesus sien Nomen. Amen. Ekj sie Bertha Wall. Dankscheen fa disen Video aunkjikjen. Ekj wensch die Gottes Säajen.